Buenas, mi gente linda de YouTube. No, qué lindo me quedó eso, YouTube. Bueno, como saben, de vez en cuando les voy a estar revelando secretos y trucos de cómo se hacen esos efectos especiales espectaculares en el cine y en la televisión. Y voy a poner de ejemplo hoy una película en la que yo estuve trabajando hace mucho tiempo. Al final no se hizo la película, pero bueno, lo único que pude tener de la película fue una pequeña escena sin audio. A esta le he puesto audio y les voy a ir revelando poco a poco todo lo que se me imaginó hacerle para no tener que buscar efectos en YouTube y después me reclamaran derecho a autor y la madre de los tomates. Pues bueno, les voy a dejar la escena aquí para que vayan viendo. Espérense un momentico ahí para ir explicándole las cosas poco a poco. Para captar el sonido de los golpes simplemente usé una mano contra la otra y ahí capté el sonido. Después lo que quedaría es masterizarlo un poquitico, darle un poquitico de agudo, grave, como ustedes deseen y como más les guste. Seguimos. Para lograr este sonido de los huesos partidos, simplemente se me ocurrió usar un vaso desechable. O darle la intensidad que ustedes deseen. Si es más lento, por ejemplo. Y nada, masterizarlo y dejarlo al gusto que ustedes prefieran. Para grabar el sonido del cuerpo cayendo en el piso, simplemente tiré un colchón con un peso arriba y ese fue el sonido que utilicé. Y no se engañen más con que se usa puré o salsa de tomate para simular la sangre. Para eso lo que se usa es sangre artificial. Y si no tienen los recursos, les comparto un secreto. Colorante para Key. Y no le mancha la ropa, pero además se pueden preparar hasta un refresquito que sabe a fresa. Pues ya saben, de vez en cuando voy a estar subiendo contenido de mi trabajo como actor, como realizador, cortos, películas y dichabando a la magia del cine como al carrito del helado con esas cosas de cómo se hacen los trucos de efectos especiales y detrás de cámaras, cosas que suceden. Así que ya saben, suscríbanse a mi canal, toquen la campanita para que les salgan todas estas notificaciones y todos los videos que vaya subiendo. Ahora les dejo la escena completa para que la vean cómo va y muy importante, compartan para que le lleguen a más personas y sepan cómo se hacen estas cosas de efectos especiales y juntos así dichabar la magia del cine y del audiovisual.